Genesis yarung bsong song 28, mtang 1 ching ye tang 22. Abo ni khe Esau Jakob no reinghoih la ye bung no srabo ri ye bung no hing ha, Nung Kanan ha rao ni broi keha no pho ta la di, bahchasi di. Nung mma ni mpha Bethuel ni nouh wo Padan Aram, bo khe Mesopotamia wo thanng di. Akhe mma ni mta Laban ni bsayouh rao ni bsing yo keha suh no nihih khe ye la di. El Sadai se nung no srabo ri thou, akhe bsa mai ri ye ye ri thou. Nung jati gbangma ni mpha ongmai yag nai. Isor Abraham no rimo ha, taoh nung berai grouh ye ma tongmo no nung maimai na de hing ye bung Abraham no rimo hamari nung no akhe nini bsa mtui rao ni thing yo pho ri thou. Are khe Esau Jakob no hoih ha, akhe bung Padan Aram, Aramia ni brouhha Bethuel ni bsala Laban ni thing yo thanng ha. Laban khe Jakob bai Esau ni mma Rebeka ni mta. Esau tre keha broi lamo. Are ong khe, Esau Jakob no Isak srabo ri ye Padan Aram wo broi la ye di hing ye hoihmo no, akhe nung Kanan ha rao ni broi no keha pho ma la nai ya hing ye kau khemo no, akhe Jakob mma-mpha ni kau la ye Padan Aram wo thanngmo no nuh ha. Are ong khe, Esau mpha Isak no Kanan ha rao ni broi no lamo le chá yag ya hing ye si khe, Esau Ismael ni thing thanng ye bini bihih rao ni badei wo tre broi la ha. Abo khe Mahalat, Abraham ni bsala Ismael ni bsayouh, Nebaiot ni bu bahanao. Jakob imang nuhmo. Jakob Birseba no bera ye Haran ni bkhaoh bai thanng ha. Are ong khe, bung krungha zaga wo souhphai ye aro wo bung abo hor wo tong ha. Sal hah ye thanng mi, bung hloungthaiha la ye abo no gbong ye aro wo thu ni rko ha. Akhe bung ha wo dondrai sukhlai yagmo khe imang nuh ha. Akhe abo ni sahka khe nougkha khu ou, arphuh nai di, Isor ni angel rao se aboro wo kam khai onglai tong ha. Are ong khe nai di, Kchusoyang abo ni sahka wo bahcha ye sakhlai ha, Ang le Kchusoyang sei, nini mpha Abraham bai Isak ni Isor sei. Nung taoh wo thu tongmo ha no ang nini thing yo akhe nsa rao ni thing yo ri nai. Akhe nini bsa mtui rao hacheh mko dei khe bang nai, akhe salka salthang hakang aola gbol ye ye nai. Akhe nini deing akhe nsa rao deing yo purthimbi ni jesuh nouhkhong tongmo rao hamari mai nai sei. Nai di, nung bai ang tong ou, akhe je nung thanng thing yo ang nung no drao nai, akhe bo ha wo ang nung no uchih tuibiphi nai. Tma hing khe, ang nung no samo tangpai ye ripai ya ha le ang nung no bera ya. Abo ni khe Jakob bung thumo ni bahcha khe sa ha, Gboiboino Kchusoyang le boro zaga wo tong ou hing ye ang si ya sei. Are ong khe bung kri yag ye sa ha, Bo zaga le bsuh hukrima suh, bo le Isor ni nouh ongmo ni bade le tre mungha ya. Akhe bo le kchuha wo thangmo dokalam só sei. Are ong khe Jakob aidroih yo bahcha ye bung bungmo hloungthai no la ye kái ha, akhe abo ni bkhrouh sahka wo thao lu ha. Bung abo zaga ni mmung no Bethel hing ye pha ha, himba aboro ni doli no khe skang wo le Lus hing ye se nung yag ou. Abo ni khe Jakob bodei khe smai phá ye sa ha, Isor se aini loge wo tong ye ang no bo hingmo lama wo drao ye toingnang khe, akhe ang no chámung manoi bai káimung ri rao no rinang khe, abo dei bai ang apa ni nouh wo kchangma khe pherao phimai nang khe, bo Kchusoyang le aini Isor se ong nai ha. Akhe bo ang káimo hloungthai no Isor ni nouh ongsi thou. Akhe nung ang no jesuh rimo ni ang baohchi yo baohha le nung no risi ya nou.